Deskonfia membru polísia ida konsola joven arte marsiais sira hodi kria problema. Deputadu husi bankada CNRT, Ricardo Batista, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e katak, deskonfia iha membru polísia balun inklina an hodi halo provokasaun ba iha grupu arte marsiais sira. Tanba ne'e, nia husu ba parte seguransa atu toma atensaun ba membru PNTL ne'ebé deskonfia iha provokasaun ne'e, liuliu iha munisípiu Baucau. Média sosiál sira ne'ebé maka utiliza média sosiál hodi halo provokasaun. Liuliu iha grupu arte marsiais sira, ne'e iha pesan ba rantai ne'ebé mak sira fó sai. Ne'ebé mak atu dada para atu hamosu konfrontu iha entre arte marsiais ou mós joven sira. Tanba foin daudaun iha pesan ba rantai ida ne'ebé maka ita bele dehan katak atu dada para oinsá para atu halo konfrontu. I akontese duni iha Baucau. Ka iha ne'ebá iha problema ne'ebé maka bolu malu. I iha ne'ebá mós temi kedas polísia balu ou ema balu ne'ebé maka iha laran. Nia naran, liuliu ba arte marsiais no arte rituál. Sira temi kedas ema nia naran, polísia nia naran iha pesan ba rantai ne'e. Ita haree ida-ne'e ladún di'ak, tanba ne'e ita-nia seguransa ou lutu ba nasaun ita lori ida-ne'e para hodi hanesan atu ameasa malu ou hodi fó fali hanesan hodi fó korajen fali ba ita-nia joven sira para atu hodi halo fali problema ka saida. Ida-ne'e husu ba polísia, parte seguransa atu haree ida-ne'e, atu nune'e labele iha tan pesan-pesan sira ba rantai ne'e para hodi hamosu konflitu sira iha ita-nia rai, liuliu ba grupu arte marsiais sira ho arte rituál sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei envia asuntu ne'e ba Ministériu Interiór hodi toma nota ba situasaun ida-ne'e, nune'e bele halo prevensaun ba nia membru sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.